Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, kali ini mau bike check singkat United Clovis 5 keluaran tahun 2019. Kita awali dulu dari biasa hand grip. Gripnya pakai Nautilus double lock. Untuk brake setnya pakai Shimano MT 200 hidrolis ban belakang. Untuk shifternya pakai Alivio M4000, yang depan 2 speed, belakangnya 9 speed. Handlebar pakai Nautilus flat bar, panjangnya 72 cm. Kalau untuk stemnya ini juga Nautilus, minus beberapa derajat ini. Untuk frame taper, forknya pakai Venom Air Travel 120, stansinya hitam, keren. Lockout air. Ini udah TA bus juga, yang depan 15 kali 120. Keren ya forknya. Venom ini, Venom. Untuk hubnya dia pakai Nautilus. Untuk rotornya ini 6 bolt ya, belum center lock. 6 bolt, lebarnya 160 mm. Bannya pakai Maxxis Arden Race 27,5 kali 220. Ya, kita pindah ke frame. Ini framenya CSM kebetulan. Warnanya kombinasi biru, ada grafis-grafis seperti ini, abu juga. Hydro Perform alloy. Ini juga ada tulisannya double butted United. Bawahnya kayak gini, warna kayak biru yang di atas. Untuk seat post pakai Nautilus juga 30,9. Saddlenya ini lumayan empuk ini. Untuk RD-nya pakai Alivio 9 speed tadi, M4000. Kasetnya pakai 11 36T. Yang belakang TA 12148, pakai Nautilus juga freehubnya. Kalau dari kejauhan kayak gini warnanya. Kemarin juga sempat nyoba. Ini framenya, geometrinya enak banget buat tanjakan sepeda ini. Karena ya posisi handlebar yang flat, stemnya juga minus, jadi agak merunduk. Tapi kalau buat tanjakan oke.
Ya udah kalau gitu. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.